Voilà. لها la piscine, لها le sport. Donc c'est une vidéo كان pour encourager les vieux. رحنا la piscine, رحنا نخدم واحد sport غير يلهان ومن بعد واحد الصورة في ماني كتشرب سلعة على الارض, y a pas de souci. ماشي طاح ال sport يلهايا ونكون. Donc قري 65 ans ولا تداك حمد بركان مازال تبلونجي تعومو زهر ما يدولي بذاكي غا كان, mais normalement c'est bon هكاكي. Voilà. Donc voilà, j'ai fait quelques plongeons زقلي. ثورة أنا راح ال sauna. Donc j'ai un badge pour sauna. Badge هاكي, tout ça مع ال sauna. أنا je vais essayer d'éviter de filmer parce que peut-être c'est interdit. Mais c'est pour encourager les jeunes, المغارن. Voilà. تقلبها hop. Allez, merci Fabi. Allez, voilà, en route vers sauna. Je sais que c'est interdit de filmer, mais pour vous encourager, je prends des risques. Allez. Bonjour. Bonjour. Non, non, c'est bien. J'attends juste la femme. Merci. Ah, c'est pas ce qu'il fallait dire. Non, je voulais pas vous gêner. Je croyais que vous aviez Non, c'est rien. Voilà, ثورة نعدي غير ال sauna. مثلا ال sauna مثلا شكيت اي فرغة شكيت bon. اي راكم جا تنميرت نون, c'est juste pour vous encourager parce que الكاميرا في ال sauna كي واريد ولي نسفيلمي. Donc تنميرت نون حد حولو في الاول. Voilà.